Алмаз Ғимадиев, сау бул җәй. Көн аяз, салҡынча август кише. Ауыл шикелләге мәктәп өҫтөнән сарғылт ай күтәрелеп килә. Әммә ул тулы түгел. Зөһрәсенең бер шиләге юҡ. Ҡайҙалыр йыраҡта тоноҡ ҡына машина выжылдағаны ишетелә. Юғары урамда берәү гармун тарта. Ара-тирә саташып, әтәшләр ҡышҡырып ҡуя. Җәйнең соңғы ҡошлары шырҡылдаша. Әлеге тауышлар һәммәсе бергә ҡушылып, ауыл кишенә бер төрлө йәм өҫтәй. Алик Эдуардларҙан ҡайтып килә. Бу көннәрҙә алар подвал астын ҡаҙыу белән мәшғүл. Инде бөтөн җирне аҡтарып бөтөрҙөләр кебек, тик әлегә нәтижә күренмәй. Шулай да малайҙар өмөттәрен жуймай. Сәриә апайның өй җимерелеп төшсә, үҙегеҙ төҙөйсөгөҙ тигәне дә, Сәйәр абыйның ҡазымасағыҙ һәр берегеҙгә 5,000 сум бирәм тиеүен дә ҡолаҡтарына элмәйҙәр.